Productivity and positivity ဒေါ်အတော့ဝင်နိုင်နေ Maslow hierarchy of needs ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်မရှင်းပြချင်ပါတယ်ဒီ Maslow hierarchy of needs အကြောင်းမပြောခင်ဒီ Maslow အကြောင်းလည်းပြောပြမယ်ပေါ့နော်သူက1900လောက်မှရှိတယ် human psychologist သူရဲ့စာအုပ်ထဲမှာသူရဲ့ motivation and personality ဆိုတဲ့စာအုပ်ထဲမှာသူကဒီ diagram လေးဒီ hierarchy လေးကိုသူကပြောပြခဲ့တယ်ပေါ့เนาะအဓိကကသူကဘာကိုသိချင်တာလဲဆိုလို့ရှိရင် what makes life purposeful ကျမတို့ရဲ့လူသားတွေရဲ့ဘဝကိုဘာကပို့ပြီးွားတော့ purposeful ဖြစ်စေတယ်ပေါ့เนาะအထိပ္ပယ်ရှိရှိနဲ့ဘဝကိုဘယ်လိုမျိုးဖြတ်သန်းရမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုသူကရေးခဲ့တဲ့လူတယောက်ပေါ့เนาะဆိုတော့သူရဲ့ hierarchy ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကအဓိက5ခုပေါ့နော် 5 different kinds of needs ရှိတယ်။ဒီ pyramid လေးမှာသူက5ခုခွဲလိုက်တယ်။အဲ့ဒီအကြောင်းအရာကိုကျမဒီပုံလေးထဲမှာပြောပြပါမယ်။ Maslow ကဒီ hierarchy လေးထဲမှာဒီ pyramid ပုံစံမျိုးလေးလုပ်ထားတာကကျမတို့ဒီအောက်မှာရှိတဲ့ဒီ needs တွေပေါ့လူသားတွေရဲ့လိုအပ်ချက်တွေကိုမပြည့်စုံလို့ရှိရင်ဒီအပေါ်ကိုမရောက်နိုင်ဘူး။နောက်တစ်ခါမှာဒီအောက်မှာရှိတဲ့လူသားတွေရဲ့လိုအပ်ချက်ကပိုပြီးွားတော့အရေးကြီးတယ်များများလိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့သူကတက်သွားတာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးဒါကအောက်ဆုံး base ခိုင်တော့မှကျမတို့ကဒီအပေါ်ကိုရောက်လို့ရမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့သူက pyramid ပုံစံမျိုးလေးသူကရှင်းပြခဲ့တာအဓိကကတော့ number 1ကကျမတို့ဘဝမှာအလိုအဆုံက physiological needs physiological needs ဆိုတာကကျမတို့အသက်ရှင်မှုအတွက်လိုအပ်တဲ့ဟာတွေဥပမာဘလို့ဟာလဲအစားအစာတို့ရေတို့နော်နောက်တစ်ခါအသက်ရှူနေဖို့လို့နော်အဲ့လိုမျိုးနောက်တစ်ခါသူတို့အညစ်အကြေးစွန့်ဖို့တို့ဒါတွေကကျမတို့လူသားတယောက်ဖြစ်လာလို့ရှင်လိုအပ်တဲ့ဥစ္စာတွေဒီထဲမှာလေ तू อ่ะကျမတို့ကလူတွေဖြစ်တဲ့အခါကျတော့မျိုးပွားဖို့ပေါ့နော်ဒါတွေလည်းလိုအပ်တယ်ဆိုတော့ तू อ่ะဒီထဲမှာပထမဦးဆုံးလူသားတယောက်ဖြစ်လာလို့ရှင်အဓိကကအိတ်ဖို့လို့စားဖို့อ่ะဒါတွေကအရန်လိုအပ်တယ်အဲ့တော့ဒါတွေကိုကျမတို့ကမဖြည့်ဆည်းနိုင်လို့ရှင်ဒီအပေါ်ကိုရောက်ဖို့ကတိတ်ပြီးတော့မလွယ်ဘူးဆိုပြီးတော့ तू อ่ะပြောခဲ့တာပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျမတို့ကဒုတိယဆင့်ကိုဆက်ပြီးတော့ကြည့်ရင် तू อ่ะ safety needs ရှိတယ် safety needs ဆိုတာလူတယောက်ကသူကိုယ်သူဒီလိုမျိုးလုံခြုံနေတယ်လို့ခံစားရဖို့ဆိုတဲ့ဥစ္စာကဘာမျိုးကြီးလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က financial needs ပေါ့เนาะအလုပ်အကိုင်းတို့เนาะငွေကြေးရေး security ဖြစ်ဖို့ပေါ့နောက်က health and wellness ပေါ့เนาะကိုကကျန်းမာရေးဒါကအရန်ရေးကြီးတဲ့ဟောက်စာမျိုးလူတစ်ယောက်ကဘလောက်ကြီးပဲပတ်စံနေအများကြီးရှိနေပါစေဒီကျန်းမာရေး needs တွေနဲ့မပြည့်စုံရင်ဒီပေါ်ကိုဘယ်လိုလုပ်ရောက်နိုင်မလဲပေါ့เนาะဆိုတဲ့အခါမှာကျမတို့ရဲ့ကျန်းမာရေးလိုအပ်ချက်တွေဒါတွေရလည်းပဲအရန်လိုအပ်တယ်နေစရာပေါ့နော်နေစရာအိမ်ကျမတို့အိမ်ငှားကမပေးနိုင်လို့ရှင် homeless မဖြစ်ဘူးပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးနေစရာရှိမယ်အလုပ်ရှိမယ်မိသားစုရှိမယ်စတဲ့ဒီ safety needs ပေါ့နော် relationship ပေါ့မိသားစုမရှိသေးဘူးဆိုလို့ရှင်လေဆိုအဲ့လိုမျိုး safety needs တွေနဲ့ပြည့်စုံနေတော့မှကျမတို့ကနောက်ထပ်တစ်ဆင့်ဖြစ်တဲ့ love and belonging ဆိုတဲ့အဥစားကို तू ကဆက်ပြီးတော့သွားတယ် love and belonging နဲ့မှာ तू ကဒီမှာကြားထဲမှာ तू ကထပ်ပြီးတော့နောက်ပိုင်းမှာခွဲထားတဲ့ဟာလေးတွေတော့ရှိတယ်။ဥပမာ social needs တို့ဘယ်လိုဟာမျိုးတွေရှိသေးလဲဆိုလို့ရှိရင်သူက social needs ရှိတယ်။နောက်ခါဒီနားမှာဆို self esteem needs ရှိတယ် cognitive needs ဆိုတဲ့ဥစားမျိုးတွေလည်းရှိတယ်။တက်ခွဲလိုက်တာပေါ့နော်။အဓိကကတော့ဘာကိုပြောချင်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင် social needs ဆိုတော့ကျမတို့ကလူသားတွေဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ချစ်ချင်းမြတ်တာကိုလိုချင်ကြတယ် acceptance ပေါ့နော်ကိုယ့်ကိုလက်ခံတာတို့ပြီးမိတ်ဆွေတငယ်ချင်းရှိတာတို့မိသားစုပေါ့နော်ဒါမျိုးတွေကိုလိုအပ်ချင်ကြတယ်ဒီ romantic relationship ပေါ့เนาะ intimacy ပေါ့ဒါကျမတို့ဟိုယောက်ျားရှိနေပေမဲ့လည်းအဲဒါပေမဲ့ intimate မရှိတာမျိုးလို့ဒါမျိုးတွေဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့လေကျမတို့ရဲ့ needs ကပြည့်ဝခြင်းမရှိဘူးပေါ့เนาะဆိုတော့ဒါက love and belonging ပေါ့နောက်ခါကိုကဘလို့ဟာမျိုးတွေလည်းပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ friendship တို့အပြင်နောက်က community ပေါ့เนาะဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ christian တွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီ church ကိုသွားတော့ church community ကျမတို့ buddhism တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းဘုန်းကြီးကျောင်းသွားတဲ့ဘုန်းကြီးကျောင်း community လေးရှိတာစသဖြင့်ကိုရဲ့belonging ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ love and belonging ကဘယ်နေရာမှာရှိနေလဲရှိနေလားအဲ့မှာ needs တွေကပြည့်စုံမှုရှိရလား lonely ဖြစ်နေလားပေါ့နော်ဒါမျိုးလေးတွေအဲဒါမျိုးတွေမရှိဘူးဆိုလို့ရှင်ဒီ love and belonging ဆိုတဲ့ဥစ္စာမရှိဘူးဆိုလို့ရှင်တစ်ခါလေးကြာရင်တယောက်တည်းအထီးကျန်ပြီးတော့အမ lonely ဖြစ်တာ depression ဝင်တိုင်း anxiety တွေရတာမျိုးဖြစ်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါမျိုးတွေဖြစ်နေရင်လည်းပဲကျမတို့ကဒီအပေါ်ကိုရောက်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့သူကပြောခဲ့တာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီအပေါ်ကိုရောက်ကကျတော့ဒါကကျတော့ဘယ်ကိုရောက်သွားပြီလဲဆိုလို့ရှင် self esteemself esteem ဆိုတာကြတော့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုလက်ခံတာကိုယ့်ကိုယ်ကိုယုံကြည်တာပေါ့နော်
So di ni ama solo sih kuku kuku lekhan ayu jira semua confidence sih dah, lo nak nak kau lo jenah usaha kau yang am tuan ni ni lo ragu yang jualan achievement ni dibo, no? Ajar lelo achievement ni dibo celebrate lo pulu, ade I don't macam macam lah, kalau jangan dah ni ali dah ni lo ti dah lo sih kau ane kau kalau jangan lo yulo ya, I don't macam macam lah, bawa mah dah kau dekau completeness pi dah bo, no? Biasa ni lo kan saya ya lah pi dah macam lo, macam lah dekau lo macam mah belonging macam ni ulu kan saya lo sih kau feeling macam ni macam community usaha macam lo di bawah masa lo sih ni charge kau tua lah lo no oh pengin jang tua lah lo satu macam yuli di lo ni lah I don't macam lo ah di bawah mah kuna confidence tu achievement tu respect of other lu mian ni ulu kau ah kau respect sih deh lu deh kau terlihat sah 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 nak kau kau leh lu deh terlihat sah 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 jengku kaya lah dalam yuli macam macam lo esteem body esteem needs kau sih macam lo sih macam lo Dorang mah tawar ni biro, ko ko lepas tu mah kau masai de, cemiu, pilih de, kamiu solution. Di self esteem ni ane jangan nak buat, no. So, dah kah ayah ye je de, so, di self esteem si ni bu, so le Osaka, cemaru, dah lidi ule, pilih biro mah. Di bawah yang lama pun, no, nak dekah di self actualization itu amian zone pun, no, tu apa balas lor, ludi aku kau ye bawa mah full potential amian zone, wah bu kau yang doa naik bu pun, no, tapi lor cuma gak cuma orang tema di knowledge di sini benda, cuma mah biar biar naik ni. Ayah, emnya ini mesin ni pemain cuma kan, mah biar biar gebu, ludeu ati mah pegi gebu ni cuma, gua aku ini salah ini, ini tuan me solution cuma ha, gua yang full potential payau dom le, cuma low nai nai lu cuma, emnya zonya cuma mah low. Naibulu kasarnya mabo, pablo leh sura di mabari pala sura morality di lumiu piambi lo ludeu kunyiraru ludeu piambi waro di knowledge di piambi lo sharing lo biraru, no aku jangan lo ti tepat sama kau ni jujur jujur ya si daru creativity aku lumiu video re edit lo puri no piabo usari content ni di cuma senza puri dahriya creativity lo apa no di lo creativity lo morality lo problem solving lo dahriya jaro di self actualization sura aku yang So dah kah cuma roti le Maslow hierarchy of needs apa no? Tapi degan cara tu kritik lek dia ludiya perlu biola solution ludiya kah dihau biar semua nak tersen dihau biar semua nak sen supaya tuan ramu ramah hobi agong longgo holistically apa no? Lo at ni le kamu ni le si le tabaroh cuma ro cuma degan dah kah biar nak mah culturally tu asenta tuan ramu masih u culturally asenta tuan ramu masih cuma ro cuma degan mah ludi solution sah sih masih je ni luda petau kunyi Buat senja me, sahaja aku mahu sijen ni bahasa, no alok gay nang sijen mah si me, kita tu cuma dihari safety needs tu, no, di lomyo intimacy tu mah sijen nang mah, cuma ruah luleu piang kuni boru, no, nak morality de creativity de pihnai ni, mana pihnai ni lom hobi, pihpo tu aju sajai, no, so dah culturally cuma ruah, the cool luleya needs kah, beha aku. Bobi waro, later le surat usamiu, dah kat cuma lu culture ayah, beha ayah, bobi lo tambo tare, di awak hari biasa ni lo, ma di bawah yang melu, mah opene, tercium lu dia le, di awak hari u, gua ma ma bayi sini, nau ma be, gua jual biro tare u, ya awal ni ramu le si de, tapi tema le me, cuma lu dia, no, oh ngaro, oh confident si jene, ngaro creative pide hari lu cene, tapi me melu naim bu surat usaha kali biasa. Psychologically, psychologically, physiologically, fulfill mampirni, dariu, mianiu, tabaroh cemaru ma, nyabe di kongkong iya le kamiu, kuku kuyu masai de kamiu ma, cemaru apa lauji be, ayah ni creative kitchen ni bade, solution, problem solving ni lucu ni bade, solution, tau ma be, cemaru apa, mianu la nai bu, solat pengsan miu ku, cemaru ku pian biro ti si si depan, no, dariya. So, apa teh thale, so lor, nak thale, teh biwaro, kue thale, teh mana, transcendence, so, transcendence, so, jadi, cuma lu, apa, apa, di spiritually, cuma lu, buat apa tak solution le, ku, paman macam cedok je, mana, di tercari ni, tercari pada ayat ini mas solution, no heaven utawa lalu baru, mana, so dalam you, cuma thale ya, cuma lu spiritual needs ka, yang lu ada, mana, so, di spiritual needs ku, yang ni bu, cuma lu physical ni.
jamalo ye non physical realm ma nyi mya ni bo so lo shin da ri akon long ko ti tha bo lo wa ba de ko no jama adika pe chin na message ka ro jamalo ye adika physiological needs de phit de eight pho sa pho ko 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 gyu sai pho da ri o jamalo wa take care lo pi do ma da jamalo we de ke phit chin na creativity de phit nai bo lo no na ka problem solving lo nai bo lo lu mya ri pyan pi lo ku nyi nai bo lo da ri o jamalo yaung nai ma phit de so de a chang ko ti si chin ma de ka de pyan na the ma be jamalo wa di physiological need de ma ka be psychological needs bo no di jamalo wa ko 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 acceptance phit pho de naw da ka lu de o pyan pi lo compassion chi pi wa ro pyan pi lo ku nyi bo de naw song a sit ma self actualization lo kho de ko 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 ye potential a ba le so ra o ti pi twa ro ko ye potential a song thi ya ang twa nai mo twa self actualization process lo pho twa ba ri lo pho lo at le ko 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 na le pho twa ba ri lo pho lo at le so de a chang ya le de ka di lo myo le de shi tat ba de so de အကြောင်းကိုကျွန်မကသိစေချင်လို့ဒီဗီဒီယိုလေးကမျှဝေသွားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကနေပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးတွေးမြင်လေးရလိုက်လဲcomment below အဆလို့ရှိရင်နောက်မှတွေ့မယ်နော်